pus akehai CM tuliram rong hang kaningje tangte alangli langdam lunang ilitum la social media kadok we sitame theklong kedam tang simyon rong phar phan sitame alangli aphan jail bank check lapen ke kese phan ke ferere bu alangli bangke ki putang bang phulo ake hai tuliram rong hangke lapen ke samson teron phan ke kar alangli phan ke phone ben siki pulo je nang lapuson example nang ke entabret bangke chokche lasi nang hem sitamene muni nang pothai nang hem dori lapo anta kipu puludang te inuda CM arnisi press meet ke chipi bangke kathar sar phana bangke condemn lo pusi chipulo tangke alangli hala bangso ke claim along ke copy pot lo onte la bangso ke ase phan ferere la so simion rong phar phan jail bank check hala samson terona aro ke ase president phan je nang laso kipu pod bangke nang phan bangke gunda nang pothai ji puke kupia ron lo konada ot lo lasi ino da CM lo pulangte karbiang long atok kanu la bangso 6 dola hawar kopi sinon kacing thur lapen ke ilitum burdar alam punon lapen ke longle phelang alam punon ka dok kawe alang leke la bangso karbiang long rat do anaphan ke paching ri bang phulo te pini lahai hu alam jong si alangli boche rong pulong te ko son se karbia khe phan la bangso prang ke mesen la bangso tuwar ke pon thekpo lasi nile ke pudaim pu bangke alangli sistame lapuson asu asa alama long bangke kachi jok dunde de dia phansi nili alangli phanta tuning ri poneng si eletom karbiang long hawar bangke piniar ne ke autonomous council ke Cirengjeng lo piniye bangke. Bangso alam iklim nai bangke kesi ada abdung kali. Hala bangso huta 86, 87 pen 2002 kanan sa putang tetame lake ASDC puamen pen abdung mesi mege kai lake kesi puamen pen kele mege kai kali. Setame pini arni abangan ke lake kesi amen pen. Lamding road akesi atum Thompson rongpi alangli lapuson alidar pen thurplut kesi ahin pen thurplut ke lake aot kali. Athe lapuson lo pulo tangte lake ahokpet pulo amlo pulo tangte lake kidnapping a group pusi putame melo a group pusi pui neli association bang neli puramde tala Thompson a group abang la don jitu la kidnap dam tum an la do mangke lake kidnapping group pusi neli pudamun la pen kap do kale solang do ra tame la kala sonsi punangi athe lapuson yong sala tum ke thek wale kiri wale pulo tangte non hala Kaziranga ruthe anglong lo hala dak 1000 bigha Sainik school tong bi ne kopi tong bi ne puamen pen non la Assam Chief Minister Himonto Bio Sharma piso amen Riniki Bhuya Sharma pu la so amen pen lang ni phan la bang so long li ti pian ke hala tum hale kidnap dam tha hai la su pa kidnap dong la su kidnap dam mi pulo dang te alang li turam ro hang phan nep tha hai turam ro hang alam men se lang li hadak la nang ki lut hai lo mati athe dak 6 dul area pulo dang te long li ke ba men ke pilong le lapen bang phan ke pilong le jor long le panam dak nam long le padim le kopia posi pini ha dak la Himonto Bio Sharma piso riniki Bhuya Sharma phan jiri suri sia long le kopia posi ki tek dat ma la bang so alam phak la lang ting sai tha hai jong si kese hok pet pulute sita non ge pini an bang ke la song gali si muni kinep dam si claim rong muni phang ke theng si claim rong muni phang pa si claim rong bulute lage kese gali de lo ki pudaim bulute apoi Thompson rong pia bang ta ake hai alang lit la sona bang ke mo phida claim dari la pe la son lo plutang te la ke afang ke dam tang 86 a movement son wang ji thai mo la son wang ji plutang te nang bino da factory nang bino company nang bino pini kar bietum ake sung alo itum kadu ta chi thek long lo ha bangalore ha madras ha punane chennai ki chongda da tum ki chi dam pa ano ne la ya duk ki chelang tha chima tha apia putum lahaya samar ke chi lahaya a portim angir tumi chidam lahaya ninga duk pen nali chima thara lahaya long le nali chirai dun tha pini hada ke pai chok hada ko pene chomang tu men ke pai chok nane naga tu men ke pai chok ke pai thu ka bie tumi chi dunang rap la solam chilang tha nangli inu CM pulute ako yong silang thek thelo nili ke kun masikun elo ratanang puri lo pot nili ke CM ar ben suntuk po punot
la lo pulutang ke rara tu aning sampo lage ko ni le ki pu dar alam kali lagi lage kado kalwe ga karbi solang do rat an ke lage kado eta puel aposi nangli tu ram ro ha ke hai nali phan chuning ri lo nangli la karbi yan la pene khe yan ke pachar bu ya lam mang ke nangli kam claim ke de nangli nangli council ke cari ko an ma nangli ke cari pen penengan pen ningkan sirke bak le lo setame nangli ke cari ahut aneta karbiatum phan ke development pivig lo develop pig lo pusitame karbiatum ka do eta chibiri sidu athe karbiang lo develop ke non pu da we pinsi pinian council anta power chip glap si ata develop pig lo busi pul ani sedak ukhil go ke bang hota pugang lo defu karbia buyar lo damanta abe nangyang sir turam ro hang pulo develop pig lo busi ni ge ekdom develop pig lo pon pu seta non lang nam lo abe nangyang sir ta hemata we sabimar tum han suyor potprang jinsu emi tibu kang la lam a hokali monte ago pini tuwar non hedong ta ni tum la ko pene wasa pene long ta ke thek long lo la dong kam meng gadam la pu ha khironi la pen la pu hujai nogong ke dam la so tuwar ke abe pin ho seta resana ke develop big lo busi anta ni tum long ke ki thang seta ni tum kai ke ta ni tum media mate la hai paper pene long ta thek long photo LC atu meeting gi biji pu apatai tinta ko pe posini tum han order ni pi kopi pose permission nil tum han nil pipe dala la so alama bangke nani tum matha pamitha athe dake democratic a country bina democracy country bote ning haling da kam claim lo kichi bai nangli gon ma ki bai un nili gon ma ki bungun la son si munit pensi la son si isya consult dunai eta no na tum ni tum APSLC tum yong si pene ari libiji pene amai doyi pulotangte no permission kopi alam no la la sila bangso alam mangke na tum matha paminangi la penili pudam dak dia bang ke lalo noni tum ki bangi aporan ma ni tum rili biji la pe hala bang so na tum police CRPF pen ko ma nang nang tum nang toy unji na tum je tharak ri pote ni tum do wek ji la pe na tum challenge la ke ni tum PSLC hin pencil la ke ningi dak lo pini opor ni tum la dak phurni constituency chot kali ni tum hol kar biang lo PSLC do am pen tamini tum che rap pen tamini tum chide thiji police ari deng pen seta 6 schedule aron pini anta tum ki utilize long le da ajoine pini munia tum la hai ki chini dam aron chini dam jai ka thar sar pe nang thana lam be na pe na jok rat atok apno ke do kar be tun da thur paglo setame non ki chari bom council chari bom atum ke non puan da ning ave aning dudle kar be anglong e pilo kar be anglong me dima saw ke lada ke 6 dul area dang delu ke hala ki utilize bang long le ma la ma salam ma na tum chima tha dam tha la hai ke na tum non ke do bom CM MP tum kado ke sar tum an tamina tum chi nai polo lagi apo sina tum thekthi bole ni na pudam kali setana tum siksidul alor langra labang so rona to sa upuri tha labani na tum ang kichuning ri lalu na tum puri tha lo mene tana tum aning ki thap pe me tha lasi nili him pe la